El hermano mayor. Papá. Deja aquí van a que yo tengo. Así que este vieron como sopla. Si le gusta, cómprelo. Si no le gusta, pues no lo compre. Ahora, vieron el video, pues denle like, denle me gusta. Y si quieren suscribirse, mejor todavía. Así que, nada, mírenlo. Por lo menos miren el video. Después de ahí ustedes deciden. Saludos. Buenos días donde están, buenas tardes donde están o buenas noches. Sigan picando y cortando. Eso es lo que hay, haciendo chavitos. Dinerito.